Aasamut Danmarkimut feriarnissaminnut billetsinik utertissinnaanngitsunik soorlu takuss' pisisimasut nuannaarutissaqalerput. Feriartussarpassuimmi coronavirusi aarlerigalugu aallarusukkunnaartut billetsiminnillu utertitserusuttut KNR-imi ilaatigut sammineqareersullu billetsit pineqartut utertissinnaalernissaat allanngortissinnaanissaалlu Air Greenlandip Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatigiissutigaat. Qujanartumillu aamma periarfissamik taamatut periarfissiinera Air Greenland nersualaagassaaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Allanittaaq sammisassaqarpugut ilaatigut Kangaatsiami atuarfissap sanaartornissaanut qaartitseqqaarneq aallakaatitsinitta naalernerani aamma sammissavarput, isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunatta Danmarkillu akornanni billetsit akikitsut allanngortinneqarsinnaanngitsut assersuutigalugu takuss'-billetsit allanngortinneqarsinnaalerput. Tamanna anguneqarpoq Air Greenlandip Namminersorlutillu Oqartussat immikkut isumaqatigiissuteqarnerisigut. Covid-19-imi nalaani angalarusukkunnaartut aningaasarpassuarnik annaasaqartussaagaluarput. Tamannalu susassaqartut oqaluusereeraallu allannguisoqarpoq. Billetsit pineqartut tallimanngornermi maajip 22-aniit allanngortinneqarsinnaalerlutillu utertinneqarsinnaalissasut Air Greenlandip nalunaarutigaa. Juunip aallaqqaataaniit aggustip 31-ata tungaanut angalasussaraluit aningaasat utertissinnaassavaat imaluunniit angallavissap ullua novembarip 30-ata tungaanut allanngortissinnaassallugu. Billetsinik utertinneqarsinnaanngitsunik allannguisinnaanngornermi angalasussat billetsii billetsinut nutaanut, tassa standardinut imaluunniit premiuminut nuutsinneqarsinnaassapput. Allannguinermut atatillugu akitsuutinik akiliisitsisoqassanngilaq. Billetserisaarli assersuutigalugu timmisartorsuarmi akisunermut nuutsissagaanni billetsi utertinneqassaaq nutaamillu pisisoqarsinnaassalluni. Covid-19 peqqutigalugu inuppassuit maanna artorsartut takusinnaavagut tamannalu paasilluarsinnaavarput. Taamaattumik maanna imarpik qulaallugu timmisartuussiinnarnissat pillugit Namminersorlutik Oqartussanut isumaqatigiissuteqarnerput nuannaarutigaara. Tamanna niuernermi tunngavigisatsinnut qulakkeeriffiussaaq. Tamannalu tunngavigalugu sullitat imarpik qulaallugu billetsiminnik allanngortinneqarsinnaanngitsunik allannguinissamik utertitsinissamilluunniit kissaateqartut kissaataasa naammassinissaannut periarfissaqalerpugut. Billetsit allanngortissinnaaneri utertissinnaaneriluunniit tallimanngorpat maajip 22-ani pisinnaalissaaq. Sullitallu amerlasinnaasarmata Air Greenlandip nittartakkamini immersugassap immersorneqarnissaa innersuussutigaa. Billetsilli allanngortinneqarsinnaalernerat kisimi isumaqatigiissutaanngilaq. Namminersorlutik Oqartussat Air Greenlandillu coronavirusip nalaani sapaatip akunneranut pingasoriarluni Danmarkiliartoqartarnissaa aamma isumaqatigiissutigaat. Billetsillu allanngortinneqarsinnaalerneranut isumaqatigiissut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup nuannaarutigaa. Innuttaasutut ila kikkut saaffigissagatsigu. Maria Simonsenip billetsit allanngortinneqarsinnaannginneri utertinneqarsinnaannginnerilu eqqunngitsuliortuusorigamiuk imminermisulli inissisimasut katersoriarlugit attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisumut maajip aqqarnani ikioqqulluni saaffiginnippoq. Send toorpara. Taannami allallu coronavirusi sioqqullugu imaluunniit aallartilaarnerani billetsisimasut nappaat peqqutigalugu angalarusukkunnaarput. Maannali Maria Simonsenitulli inissisimasut aningaasarpassuarnillu annaasaqartussaraluit oqiliallassinnaalerput. Billetsinik utertitsinnaaneq, taavalu aamma allanngortitsinnaaneq periarfissanngortussaavoq. Billetsit utertinneqarsinnaalernerat saniatigut timmisartorsuup Danmarkimiit sapaatip akunneranut pingasoriarluni juunip aallaqqaataaniit nunatsinnukartalernissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Timmisartorsuaq marlunngornermi, sisamanngornermi tallimanngornermilu nunatsinnukartassaaq. Isumaqatigiissut taanna juulip 15-iata tungaanut atuukkallarpoq. Pisariaqassappat sivitsorneqarsinnaasalluni. Sapaatip akunneranut pingasoriarluni timmisartorsuup tikittarnissaa. Tassa isumaqatigiissutigaarput allakkat taavalu aamma pinngitsoornani ukua poortukkat tikittarnissaat aamma attaveqaqatigiinnerup ataavartumik ingerlanissaa napparsimaveqarfiup Danmarkimut ingerlanneqarnissaa pillugu. Innuttaasorpassuit bilitsimik utertitsisinnaannginnertik naammagittaalliutigalugu KNR-ip nittartagaanut allannikuupput. Ilaqutariimmi ilai coronavirusimik tunillatsikkaluarunik inuunerminnik navianartorsiorsinnaasunut ilaapput. Bilitsilli allanngortinneqarsinnaanngormata attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Air Greenland nersualaarpaa. Kinguartinneqarsinnaanngorput taavalu aamma aningaasat tiguneqarsinnaanerit tassa Air Greenlandimut aamma saaffiginnissutigineqassapput. Taamaattumik tallimanngorpat 22. maj, taakkua piareersimalissapput. Qujanartumillu aamma periarfissamik taamatut periarfissiinerat Air Greenland nersualaagassaaq. Nunatsinniit avammut angalaneq ammaanneqarnikuuvoq. Nunatsinnulli angalaneq juunip aallaqqaataata tungaanuugallartoq matoqqatinneqarpoq. Nunatta qaqugu ammariartuaalernissaa Inatsisartut aqagu oqaluuserissavaat. Coronap ajornartoortitsinerani Naalakkersuisut aatsitassarsiortitseqatigiit misissuinissaminnik aningaasaateqarnissaannut piumasaqaatit qasukkarpaat. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut suliniutinik suliaqartut misissuinerminni qaammatit pingasukkaarlugit akileeqquneqartaraluarput. Kisianni akiliutissat taamaattut tamaasa 2021-mi ukiamut kinguartinniarlugit aatsitassanut naalakkersuisoqarfik aalajangerpoq. Tamannalu nunatta karsianiit 20 million koruunit missaanik qaavatigut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut piumasaqarnissamik kinguneqarpoq. Aningaasallu ukiut marluk iluanni uterteqqinneqassapput. Folketingimut ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip sisamanik assakaasulinnik nunakkoorutinik ATV-nik nunatsinni ingerlatsisinnaanermut uppernarsaatit allanngortikkusuppai. ATV-nik nunatsinni ingerlatsiniaraanni ingerlatsisinnaanermut uppernarsaateqarnissaq akornutaavoq. Uppernarsaatitaarnissaq nunaqarfinni tamani ajornarmat. Nunatsinni innuttaasut angallassissuteqarnissamut taamaalillutik assigiimmik periarfissaqanngillat, taanna allappoq. Coronali pissutigalugu Aaja Chemnitz Larsenip apeqquteqaataa suli akineqanngilaq. Nunatsinni naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut ilumut tamanna innarluutigineraat qulakkeerniarlugu kalaallisut misilitsittalernissaat piaartumik piareersarneqartariaqartoq nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiannit kissaatigineqarpoq. Nunatsinni naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut qanoq amerlatiginersut ilisimaneqanngilaq. Kisianni innuttaasut 5 procentiisa 10 procentiisalu akornanni naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsuunissaat naatsorsuutigineqartariaqartoq nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiannit paasissutissiipput. Kisitsisinngorlugu nunatsinni innuttaasut 5 procentiisa 10 procentiisalu akornanni naqinnernik ilisarinnissinnaanngippata taava 2813-it 5625-llu akornanni naqinnernik ilisarinnissinnaassanngillat. Andrea Berthelsenip pania Bekke Magnussen maanna 23-nik ukiulik naqinnernik ilisarinnissinnaanngilaq. Meeraaneraniit atuarfimmi ilinniartinneqarnerani ilungersortarsimaqaat. Meeraaneraniilli ikiorneqarsimagaluaruni angusaqarluarsimassagaluartoq arnaata qularinngilaa. Andrea Berthelsenip paniata Bekke Magnussenip meeraallunili atuarfimmi allanilu paatsoorneqartarnini ulluinnarsiutigaa. Anaanaasuttaaq meeqqani naqinnernik ilisarinnissinnaanngimmat aamma paasiuminaatittarsimavaa. Tassa naalliunnaqaaq qanoq iliuuseqarusukkaluarluni, qanoq iliuuseqarsinnaanani saaffissaaleqinaqaaq. Meeraaneraniilli ikiorneqannginnera aamma kingunerlutsitsivoq. Ilinniarnissaraluanut kinguneqarpoq. Kiuleraluarnikuuvoq, imaat. Tassunga kingunerlunnikuuvoq atuarunnaaginnartariaqarluni. Becky Magnussen ullumikkut ilinniarsimanani Sisimiuni asaasutut aningaasarsiuteqarpoq. Beckilli ilinniarnissaminut pitsaanerusumik periarfissaqarsimannginnera arnaata uggorisaqaa. Måske mange af dem, som dropper ud af skolen. Nunatsinni naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut innarluuteqarnertik qulakkeertinniarlugu kalaallisut misilitsittalernissaat piaartumik piareerneqartariaqartoq nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiannit kissaatigineqarpoq. Så det er helt afgørende, at der bliver lavet en national ordblinde. Kalaallit Nunaannut naleqqussakkamik naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut misiliummik sanasoqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Piffissaatillugu meeqqat naqinnernik ilisarinnissinnaanersut ilisarinnissinnaannginnersulluunniit paasineqartalerniassammat. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut paasinerisigut iliuuseqartoqarsinnaammat misiliummik piaartumik isumaginnittoqarnissaa NIKI-miit isumaqarput. Fordi hvis man finder ud af, at de er ordblinde, Naqinnernikmi ilisarinnissinnaannginneri paasigaanni assigiinngitsorpassuarnik ikiuutaasinnaasunik sakkussanik peqarpoq. Atuartitseriaatsillu immikkuullarissut atuarsinnaalertitsisarput allassinnaalersitsilutillu. Aamma taamaaliortoqarneratigut nalinginnaanerusumik inuuneqalersinnaasarput. Studerer, har brug for hjælp. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut kalaallisut misiliuteqarsimagaluarpat Becky Magnussen ullumikkut allatorluinnaq inissisimassagaluartoq arnaa isumaqarpoq. Takorloorsinnaavara ingerlariaqqissimasinnaagaluartoq. Soorlu immaqa ilinniarnermi tungaatigut arlaannut ingerlariaqqissimasinnaagaluartoq ikiuutissaqarsimasuuguni paasisimasuugutsigu. Taamaammat naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut kalaallisut misiliuteqalernissaq Andreap assut neriuutigaa. Nuannissagaluarpoq taamaattunik peqartuuguni. Aamma assersuutigalugu inoqatigut alleqqarsaatigalugit. Siusinnerusukkut paasineqajaartartuuguni qanoq iliuuseqarfigineqartassagaluarmat. Nunatsinni naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut peqatigiiffeqanngillat. Italiami oqaluffiit, neriniartarfiit niuertarfiillu ullumi ammarput. Vatikanimi oqaluffissaarsuaq Peterskirken aamma salinneqarluareerluni ullumi ammarpoq. Oqaluffissaarsuaq qaammatini pingasuni matoqqareerluni ullullu arlallit saleqqissaarneqareerluni ammarmat Pave Francis naalagiartitsivoq. Takornariallu arlaqanngitsut 2 meterinik ungasissuseqarlutik naalagiarput. Naalagiat tamarmik anersaartuutinut assiaquteqarnissaat oqaluffissaarsuup ammaqqinneqarnerani piumasaqaataavoq. Nunarsuaq tamakkerlugu napparsimavinni sulisut coronap nalaani ulapeqaat allaallu ilaat angummassinnaajunnaarlutik. Ukuli Kenyami napparsimavimmi sulisut coronaviruseqartunik sullissinnginnerminni zoomparlutik ippassaq sapaammi qitipput. Sulisut zoomparnermikkut qiimmassaqatigiittarnissaat uippakajaalinnginnissaallu siunertaavoq. They ensure that they allay their anxiety. Taamaaliornikkut annilaangasarnerup pinaveersaartinnissaa aamma timigissartarnissaat qulakkiissavarput. Qanoq pilluartiginerat 1-imiit 10-mut nalileqquarput, amerlanerpaartaat 9-p 10-llu akornanniipput. Kangaatsiap atuarfissaata sanaartorneqarnissaa aallartillugu arfininngormat siullermeerluni qaartitsisoqarpoq. Kangaatsiap atuarfissaa Kommune Qeqertalik pilersinneqarmalli sanaartukkat maannamut annersaraat. Massakkut atuarfiusoq oqummat atuarfittaasap atorneqalernissaa qilanaarineqalereerpoq. Siullermeerluni qaartitsisoqarmat Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen Borgmesterip tullersortaa Otto Jeremiassen borgmesterillu sinniisussaata aappaa Hans Aronsen qaartitsisuupput. Massakkut atuarfiusoq oqummat atuarfittaasap 2022-mi naammassineqarnissaa Kangaatsiami atuarfiup pisortaata qilanaareqaa. Qilanaarisarput annerpaajuvoq soorunalimi atuarfittut illutaatigut atugassarititaasut ullumikkumut tulluuttut, atuartut atuarfigilissagaat aamma ilinniartitsisut sullivitsigut ullumikkumut naapertuunnerusumik atugassaqarlutik suliffeqarnissaat. Atuartunut angajoqqaanullu nunaqqataasunullu assigiinngitsutigut erinigisorujorujussuuarput atuarfissarput. Kangaatsiap atuarfissaata sanaartorneqarnera 60 million koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kangaatsiap atuarfiani atuartut massakkut 78-iupput, ilinniartitsisut 13-iullutik. Atuarfissap naammassineqarnissaa Kangaatsiami syvende klassimi atuartup aamma pissangassutigaa. Taanna atuarfipput massakkut soorlu amigaateqalaartoq taama soorlu nipilersortarfiusinnaasut allallu. Taanna atuarfittaassarput pissanganarpoq soorlu amigaatigut suut pigissanerai. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaaruk Paninnguaq Kristiansenip tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.